Jungle. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhhiruna ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajelis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, para alim ulama, guru-guru agama, ketua masyarakat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan bab yang keempat tentang menjauhi maksiat batin. Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Al-Arba'in di Usuluddin, ada 10 perkara yang menjadi penyakit hati ataupun maksiat batin. Yang pertama yang sudah kita bicarakan yaitu adalah syarahut ta'am, yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Selalu dan selalu yang dipikirkan itu adalah makan. Padahal kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala hidup di dunia ini bukan tujuan untuk makan, tapi tujuan kita adalah untuk beribadah dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tapi kita hidup juga perlu untuk makan. Jadi makan bukan tujuan hidup kita, tapi kita hidup juga memerlukan untuk makan. Nah, maka jadikanlah hidup kita ini untuk beribadah, dan makan itu pun juga sebagai penunjang untuk beribadah. Karena kita memerlukan untuk makan, walaupun makan itu tidak diwajibkan, tapi karena kita diciptakan untuk beribadah, nah maka jadikanlah makan itu sebagai penunjang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga makan itu pun dapat nilai pahala. Itu yang pertama. Yang kedua adalah syarahul kalam, yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan. Dan ini juga sudah kita bicarakan. Bagaimana agar kita menghindari sekira kita jangan banyak bapandir, maka caranya adalah dengan menyendiri, baik dengan uzlah ataupun dengan khalwat, baik dengan uzlah ataupun dengan khalwat. Cara kita menghindari jangan sekira banyak pandir adalah jangan banyak bakawan. Bilanya banyak bakawan, banyak tapandir. Itihi kakanakan di masjid itu kenapa jadi abut takawan nih, amun susurangan aja kada depan pak kuciak ya kan. Oh tuh napa narannya tuh contoh gampangnya aja tuh, kenapa jadinya bagaya, kenapa jadinya banyak bapandir, kenapa inya kuria kan karena banyak bakawan. Coba kan susurangan aja di situ ada depan kuciak panginya. Nah, itu juga kita untuk menghindari
jangan banyak bapandir, jangan banyak berbicara, adalah salah satunya dengan cara jangan banyak bakawan, yaitu bakhalwat ataupun bakuzlah. Cara nang bujurnya pulang bakuzlah kada bakawan itu jangan menganggap seorang harat, orang kada baik. Nah jangan. Kenapa jadi kada mau bakawan? Amun anggapan aku kada bakawan karena kawan itu kada baik, berarti seorang merasa harat. Salah. Walaupun itu tadi menghindari bakawan, tapi kalau tujuannya kawan kada baik, seorang nang baik, lalu seorang kada hendak bakawan, itu dianggap tetap masih salah. Nang bujurnya kayak apa? Nang bujurnya seorang kada bakawan dengan menyatakan seorang nang kada baik. Amun aku bakawan lawan orang lain bisa mempengaruhi orang tu jadi kada baik. Nah lalu aku sendiri aja, lalu aku diam kada hendak bakawan. Itu tujuan nang bujur. Nah jadi nang bakhalwat, nang bakuzlah hanya untuk beribadah, itu pun kada ada ilmunya tah, ya kan? Pun kada ada ilmunya, ia merasa harat seorang tadi tah. Kenapa jadi kada hendak bakawan? Kawan tuh pada baik bang, jadi aku indah bakawan. Nah berarti menganggap diri seorang baik. Jadi sebaliknya, jadikan diri seorang kada baik, lalu seorang indah bakawan. Karena bila bakawan takutan merusak lawan kawan, jadi kada baik juga kaitannya. Nah itu yang harus ditanamkan di dalam hati kita. Jadi caranya agar kita jangan banyak bapandir, yaitu dengan cara menghindari bagaul dan bakawan. Apalagi itu bulan puasa, tuh jangan terlalu banyak bakawan. Bila terlalu banyak bakawan, bisa-bisa kaina tuh pahalanya habis. Kenapa? Karena nang bisa mengurangi atau menghilangkan pahala puasa tuh 5 buting nang bisa menghilangkan pahala puasa. 4 dalam pamandiran, 4 dalam ucapan sabuting nang di mata. Ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam, khamsun yuktirna shaim, al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul kadhibah wan nadhru bisyahwat. 5 nang bisa menghabiskan pahala puasa, walaupun puasanya kada batal, walaupun puasanya kada pacah, tapi pahalanya kada mendapatkan. Napa? Nang pertama adalah berdusta, nang kedua menggibah orang, nang ketiga namimah adu asah, anjur atar, yang keempat sumpah palsu, dan yang kelima memandang dengan syahwat. Nina nang 4 ni sabarataan di pamandiran, nang 4 ni sabarataan ada di muntung. Bilanya banyak bakawan, nah bisa-bisa kaina tuh habis pahala puasa nih. Jadi kita puasa itu bukan hanya sekedar menahan lapar dan haus saja. Tingkatakan puasa kita itu menjadi puasa yang khusus. Apa puasa khusus? Yaitu menghindari dari berbagai macam kemaksiatan. Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala mengatakan bahwa tingkatan puasa itu ada 3. Puasa itu tingkatannya ada 3. Ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khususul khusus.
yaitu puasa awam, puasa khusus, dan puasa yang khusus dan terkhusus. Artinya ujar kita tuh ada tingkatan atau kelasnya. Ada tingkatan ekonomi, ada tingkatan PIP, ada tingkatan PPIP. Nah, paham bagian nih? Ya kan? Ada tingkatan ekonomi. Nah, itu kelas biasa, kelas umum, kelas kebanyakan orang. Ada lagi kelas PIP, sebuting P-nya, PIP. Nah, kita baca adalah kelas PIP, gitu kan? Kelas PIP ya. Nah, itu narannya di atas daripada kelas ekonomi. Di atasnya lagi adalah PPIP. Nah, jadi P-nya ada dua, PPIP. Itu adalah tingkatan yang paling tinggi. Puasa khusus, puasa umum, puasa khusus, puasa khawasul khusus, khawasul khas atau khususul khusus. Nah, itu tuh sambatannya. Jadi khususul khusus atau puasa khawasul khas. Puasa awam, nah itu puasa kebanyakan orang. Kenapa puasa kebanyakan orang? Yaitu hanya meninggalkan makan dan minum di siang hari. Itu puasa yang biasa. Adapun puasa yang khusus, nah itu selain berpuasa kada makan kada minum di siang harinya, menjaga daripada hal-hal yang membatalkannya, mereka juga mempuasakan anggota batang tubuhnya daripada bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus anggota 7 yang sudah kita bicarakan semalam. Itu dipuasakan, jangan sampai inya berbuat kemaksiatan. Itu narannya puasa khusus. Ada lagi puasa khawasul khas atau khususul khusus, yaitu berpuasa menahan diri daripada makan dan minum, menahan diri daripada berbuat maksiat, dan menjaga hati amma siwallah, daripada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjaga hati jangan sampai ada ingat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu narannya puasa khususul khusus. Nah, tingkatan mana kita? Di kelas mana kita duduk? Jangan sampai kita duduk itu di sisi itu aja, kada benaik kelas. Amun sakulah kada naik kelas supan, kada supan ya udah, terlebih lawan kuitan supannya tah itu sakulah kita nih kayak itu juga martabat kita di sisi Allah tuh nah benaikkah kada kah mun batatap nang kaya itu aja kada benaik-naik tuh nang kaya orang kada naik kelas tadi, supan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak semakin batuha, umur semakin berpanjang, tapi kelas kada benaik-naik. Kelas kada naik. Jadi ini hendaknya nih puasa nang ada nih, nah kita jadikan untuk naik kelas, jangan nangka kayak itu aja. Paling kada tuh kita selain daripada narannya berpuasa menahan lapar dan haus, maka kita juga berpuasa daripada berbuat kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkawa lagi itu naik akan pulang, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nih jauh bana lawan Allah, tarancak ada ingatnya kita daripada ingat lawan Allah Ta'ala, ya kan? Jujur aja kita, jangankan dahulu tuh di luar sembahyang, kadangkala di dalam sembahyang aja tuh banyak ada ingatnya, saking jauhnya kita dari Allah
Subhanahu wa ta'ala. Mun orang sudah puasa khusus ininya, ada lagi tuh samunyaan tuh hatinya hanya ingat lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak apa aja kita sekira ingat lawan Allah ta'ala nih. Nah, ingatakan samunyaan nang ada ini adalah rahmat Allah. Nang ada samunyaan ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun kita mau mengingatkan nikmat-nikmat nang Allah berikan kepada kita, maka insya Allah kita tuh selalu ingat kepada Allah. Kawa bapandir Allah nang memberi kita, kawa bapandir ingat lawan Allah. Kawa berjalan ingat kita Allah nang memberi kita kawa berjalan. Kawa berduduk Allah nang memberi kita kawa berduduk. Kawa berabah dan seterusnya. Maka tuh pasti itu selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ini pulang tuh selain kada ingat lawan Allah, mengakui bahwa kita nang rasa kawa nih tuh. Bukan hanya tah dinding lawan Allah, bahkan kita tak akui kita nang kawa berjalannya, kita nang kawa melihatnya, kita nang kawa mendengarnya, tak akui ampun nurang. Contoh gampangnya aja teh. Mun kita hendak selalu ingat lawan Allah, ingatakan tuh pemberian Allah, ingatakan tuh nikmat Allah. Insya Allah selalu ingat lawan Allah. Kada mesti juga ingat lawan Allah tuh Allah. Dalam hati kada mesti juga. Tapi selalu kontak pikiran kita, hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun kita dibari orang misalnya tuh tapih, dibari tapih, paling kadanya tuh hendak memuruk tapih tadi ingat lawan nang membari, itulah. Paling kadanya tuh bila hendak memuruk tapih tadi, sakada-kadanya pas hendak mamurok tuh ingat, oh ini abahnya amat langsung malam bari tapih nang ini. Ingat itu tuh pemberian manusia aja kita ingat. Setiap hari kita diberi oleh Allah berbagai macam nikmat, masa kita kada ingat? Walaupun tuh saat pertama kali kita melihat, masa kita kada ingat Allah yang melihatkan kita. Saat kita mendengar, masa kita kada ingat Allah yang mendengarkan kita. Saat kita berjalan, masa kita kada ingat Allah yang menjalankan kita. Saat kita duduk, Allah yang menudukkan kita. Masa kita kada ingat betapa jauhnya kita daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang kayak kuitan tuh pulang, ya kan? Nang kayak kuitan dibari oleh anak napa tuh mukana bah nang naran kuitan dibari anak pasti ingat sidin nina nang membariku otoh nang digambut ninta nang membariku bila sidin hendak memakai mukana ninta. Bahkan sidin pandirakan pulang mukana tuh lawan orang nina otoh nang digambut tupang nang wagin nang rajin nang rancang membari aku menang si otoh nang lain tuh pada suah pang membari. Nah tapi sidin tetap ingat lawan pemberian tadi. Nah kita hendaknya kayak itu juga, setiap diberi oleh Allah berbagai macam nikmat itu ingatakan nikmat dari Allah, jangan tak akui. Sehingga itu nang menaikkan hati kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi puasa itu ada puasa awam, puasa khusus, ada puasa khususul khusus. Di tingkat mana kita ada? Paling kadanya tuh kita di tingkat tengah tuh barang dahulu. Mun kada paling tingkat bawah, mun kada paling tingkat atas tuh paling tingkat tengah tuh barang dahulu kita berusaha untuk menjadikan puasa kita itu menjadi tingkatannya puasa khawas. Selain berpuasa juga menjaga diri daripada
bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama tadi waktu puasa tuh jangan banyak bepandir, karena 4 buting ini gara-gara pandiran aja badusta, ya kan? Di mana? Di Muntung. Apalagi kita menggibah di Muntung, adu atar, adu asah di Muntung, lalu pulang bersumpah palsu di Muntung. Sabuting aja an-nadhrah bisyahwat, yaitu memandang dengan syahwat itu di mata. Nah artinya waktu puasa tuh jangan terlalu banyak bakawan, jangan terlalu banyak bakawan, dan jangan banyak pulang tuh napa jarang ini ngabuburit ya betul. Ngabuburit itu napa? Ini di mata tuh bisa menghilangkan pahala juga. Nah jadi jangan banyak bakawan, jangan ngabuburit waktu puasa itu, jaga agar napa pahala puasanya terjaga. Jangan banyak bepandir. Bilanya banyak pandir tuh ada aja salahnya. Di manakah sudah rancak juga membicarakan. Kita bepandir nih paling bujurnya tuh 5 menit. Bila sampai karena bertengah jam bepandir, banyak lapasnya, ya kan? Banyak lapasnya tuh. Paling kita betakon kayak Pak, sehat aja kah? Alhamdulillah sehat aja Pak. Situ Pak kayak Pak, alhamdulillah sehat Pak. Mbah kayak Pak, kabar bagus saja Pak. Nah paling kayak itu aja ternyata imbahnya karena lari ke mana, lagi pandiran nih Pak. Nah jadi jangan terlalu banyak begaul, jangan terlalu banyak bepandir. Maka waktu di puasa tuh banyaki baca Quran aja, bepandir lawan Allah Ta'ala aja. Kenapa? Karena Al-Quran itu adalah kalamullah, kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila baca Quran seakan-akan kita bepandir lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah banyaki baca Quran. Ini sadang sudah dicari Qurannya di mana Anda? Ya kan? Setahun sudah tuh tertinggalkan. Sadang dicari, karena abut mencari mana Quranku nih, mana Quranku. Kada sudah baca lagi, imbah tamat bulan Ramadan, tamat juga baca Qurannya. Pas anak Ramadan hanya abut mencari pulang. Tahu ya Qurannya batahi cacak, badabu segala macam. Iya Pak kita ini. Sadang sudah dicari Qurannya. Terlebih malam awal bulan Ramadan baca surah Al-Fatah sebanyak 3 kali. Mun kawa ninto baca surah Al-Fatah di dalam sembahyang 4 rakaat. Mun kawa, mun kada kawa baca surah Fatahnya barang di malam awal bulan Ramadan tersebut. Insya Allah akan dijagakan oleh Allah dari berbagai hal yang kada diinginkan, dan akan dibukakan oleh Allah berbagai macam rahmat dan nikmat dari Allah yang akan diberikan bagi orang yang membaca surah Al-Fatah tersebut. Al-Fatah itu apa ya artinya? Al-Fatah itu artinya dibuka. Adanya patah bingkok tuh Pak ada. Ya. Al-Fatah itu artinya dibuka. Nah jadi niatakan dalam hati, mudah-mudahan dengan surah yang dibuka, dengan nama surah yang dibuka oleh Allah ini, dibukakan pintu rahmat Allah, diberikan rezeki, dibukakan pintu rezeki Allah, dibukakan pintu kesehatan oleh Allah dan lain sebagainya. Nah niatakan di situ dengan berkat surah Al-Fatah tadi. Semoga dibukakan. Nah panang hendak diniatakan. Itu awal daripada malam bulan Ramadan tersebut. Nah di awal tuh pulang tuh ingatkan baniat tunggu ujar kita biar napa tuh biar sebulanan tuh kita kada kada tak tinggal niat tuh ya kan. Napa jurang niat tunggu nih tuh niat mengikuti daripada pendapat Imam Malik yang mana beliau membolehkan baniat itu untuk sebulanan puasa itu 1 kali di awal daripada malam puasa malam Ramadan itu. Di awal itu baniat sebulanan, maka itu sudah cukup untuk kada baniat lagi setiap malam. Tapi kalau menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i wajib hukumnya meniatakan setiap malam.
Bila kada berniat maka kada sah puasanya. Nah, lalu agar kita sakira napa narannya terhindar daripada kelalaian, kelupaan dari kada berniat tadi, nah maka kita sebut dengan niat tunggu. Lalu niat tunggu, apa niatnya? Nah, jadi niatnya bab ucap dahulu sahaja aku masuk mengikut pendapat Imam Malik yang membolehkan dan mensahkan berniat satu kali di bulan Ramadan seluruhnya. Nah, lalu hanya berniat nawaitu sauma syahri ramadhana kullihi fardhan lillahi ta'ala, sahaja aku puasa bulan Ramadan seluruhnya fardu karena Allah Ta'ala. Nah, cukup kamu sudah tahu. Bila malam-malam berikutnya tuh kada ingat berniat lagi, maka bisa untuk melaksanakan puasa dengan niat menurut pendapat Imam Malik tersebut. Ini yang nyaman itu umpat taraweh, ya, umpat tarawih di masjid. Insya Allah tuh imam-imam itu biasanya mengiringakan niat tunggu nih ini. Nah, ini yang dikhawatirkan nih kada umpat tarawih itu aja Pak. Amun umpat tarawih setiap malam, insya Allah niat tuh setiap malam tau umpat, ya kan? Karena apa? Karena sebelum bersalaman tuh biasanya berniat dahulu. Kecuali pian buliknya berdahulu tuh kada bersalaman. Nah, bisa kada tak umpat niat juga di situ. Nah, jadi Ramadan ini kita tingkatkan amaliyah kita, kalau bisa juga kita tingkatkan martabat ataupun kedudukan puasa kita. Jangan hanya dapat puasa awam, ya awam aja. Setiap tahun kada bernaik-naik, ya kan? Oh, mun setiap tahun kada bernaik-naik, kadang kala guru tuh kan muar melihat muha nang ini harus. Nah, kulo kita nang kayak itu juga setiap tahun bertamu Ramadan tapi kada naik-naik, kulo pina dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu kekhawatiran kita, sehingga ada usaha bagi kita untuk menaikkan puasa kita itu pada tingkatan yang lebih di atasnya lagi. Kayak itu juga manusia kita ini dalam hak agama, ujar ulama tuh ada 3. Ada narannya salim, ada yang narannya robih, ada yang namanya khosir. Nah, ini tingkatan manusia nih. Dari hak agama ada nang narannya salim, ada narannya robih, ada nang narannya khosir. Salim itu apa? Salim itu adalah orang nang selamat, nang mana inya menggawi napa nang diperintahkan dan menjauhi segala nang dilarang, itu sudah dianggap salim, selamat. Adapun yang robih, nah yang robih ini bukan hanya menjaga melakukan nang diperintah dan menjauhi nang dilarang, tapi juga mengerjakan nang sunat-sunat dikerjakan olehnya, maka itu namanya robih, orang nang beruntung. Nah, jangan sampai masuk kategori yang ketiga adalah khosir, orang nang rugi, beramal kada, bermaksiat hapulang. Nah, maka itu adalah orang yang rugi. Nah, jadikan kita menjadi orang nang salim, atau paling atasnya lagi yaitu adalah orang yang robih, orang nang untung. Nah, Ramadan ini salah satu bulan untuk meraih keuntungan. Jangan sampai di bulan ini kita mendapat kerugian, padahal bulan nang mendatangkan keuntungan. Mun situ dapat rugi, nah tuh rugi tak 2 kali rugi, artinya sudah kada dapat keuntungan di bulan nang untung, ya kan? Nah, jadi hendaknya kita jadikan Ramadan ini bujur-bujur kita hadapi dengan berbagai macam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan berharap Ramadan yang akan datang lagi, karena kita kada tahu kapan umur kita. Nah, seperti kita haul ini, nah, kita yakin mereka ini adalah orang-orang yang robih, mereka itu adalah orang-orang yang untung, ya kan?
Munnya orang nang rugi kada harapan pang kita bakumpul nang kayak ini untuk mahauli mereka kada mungkin. Nah kita yakin dan husnudzan bahwa mereka itu adalah orang-orang nang untung. Ayo dihauli nang kayak ini. Mun kita mati kena siapa nang mahauli kita? Mun kita mati kena siapa nang mengenang kita? Nah tinggal bagaimana kita menjadikan kehidupan kita ini menjadi orang nang robih, orang nang bauntung. Jadi mahaul itu diantaranya hikmahnya adalah uswah, yaitu kita jadikan sebagai panutan dari orang nang kita hauli tersebut. Kenapa mereka bisa seperti itu? Padahal kita lawan mereka tuh kada ada berbeda, sama-sama statusnya adalah manusia. Mereka makan, kita makan, mereka minum, kita minum, mereka guring, kita guring. Tapi kenapa mereka bisa mendapatkan keuntungan yang lebih, mendapatkan kedudukan yang tinggi? Nah tentunya mereka dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka makan, kita makan sama. Mereka makan nasi, kita pun nasi juga kita makan. Nah lalu kita kadakah menakar diri kita? Kenapa kita kadakawa nang kaya mereka tersebut? Ya kaya belain mereka tuh kada sing makanan nang kaya malaikat, ya kan? Kada perlu kita hirii. Ini nang kita perlu hirii artinya giptah tuh, bukan hiri nang apa namanya dengkin itu kada nang naranya giptah tuh. Di dalam agama itu kita harus melihat kepada orang yang lebih di atas kita. Nah sehingga kita dengan adanya menghaul ini artinya apa? Mengenang mereka, kayak apa mereka bermasyarakat, kayak apa mereka beribadah kepada Allah, kayak apa mereka dalam keadaan dalam keadaan menjadikan diri mereka menjadi orang yang dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hendaknya juga kita tiru nang kaya itu, bukan hanya sekedar bukan hanya sekedar haul memperingati aja, tapi kita juga harus ada kemauan seperti mana mereka. Mereka makan, aku makan, mereka guring, aku guring, mereka mereka minum, aku minum. Tapi kenapa aku kada bisa seperti mereka? Nah itu yang perlu kita tanamkan dalam diri kita. Sehingga kalau muncul pertanyaan-pertanyaan seperti ini, maka di situ kita ada kemauan untuk beribadah dan memperbaiki diri. Nah itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salatu salih wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri an-naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله